Hello everyone, you're welcome to Edo Tafia Amebo YouTube channel, the best place for your news, entertainment and excitement. If this is your first time of coming to this channel, don't hesitate to subscribe to us. And while you are there, please click on the notification bell so that next time when we drop any video, you'll be the first to be notified. Thank you so much and God bless you. But I dey expect Obanamesi Nzenze go come tell us say dem don give am the paper of seal of vote. I no see am. I dey expect MTN since then say e go come tell us say e don regulate am. I no see am. I don put 1 week, I no see any of them. Now I say I come do short video. Anyhow I take talk this matter. If dem listen well well for this video, dem know say na wetin dem suppose to do. Dem know say na wetin dem suppose to come tell us. Say the MTN suppose to come tell us say e don regulate the land, e don do the seal of vote. Obanamesi suppose to come tell us say e don regulate the land, dem don give am the paper. No be una don receive paper, una carry matter come social media. Una no let us know as una come waka. But iran we wa gbe mawu emufiekpo. Enu we kukian osuwo bone. Oke nu we mi do kami wie do ya fe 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 kini ase kini ara me we. Omo re gbe MTN machine oduma ogovia. Ovie seal of vote go ene or regulate enu ene. 'Cause this matter be want to cause trouble between me and Omo Egbe and my village people. I say we need the seal of vote. And since the seal of vote don come out, Obaname, and we kpego we can be on one. Ikpego we can be on one. You supposed to come and tell us whether Ojo Yavione o. The seal of vote paper complete o. Na as you take one time, na dem take one for you. You supposed to come tell the world. The whole world are still waiting for you to come and explain to them. Also with Omoregbe, also with Omoregbe, people that presenter that close to Omoregbe, presenter that close to Omoregbe, because I called him, he did not pick my phone. But wetin I dey tell una now, wetin bring me come here this morning, because of the people, they say people wey na be mirror, awa gbon wegbe. People wey dey for outside, wey dey know as this matter take go, wey dey know as this matter take start, this seal of vote of Obaname, of MTN machine, they are still waiting. So we need our brother Omoregbe to do a short video. I know say me don confirm. They don give Obaname, when I confirm last, then Obaname never go collect the paper. But the man say the seal of vote don come out. Obaname never go collect am. You come and speak to the world. We in seal of vote paper in Vione. Obaname ne. Obaname should come and tell us. Because people are waiting like us. Because Kenana Moeniria or Kenana Doleni Eyi. Or Kenana Doleni Eyi. Or Kenana Obaname we do tawe. A degree tore woni. If you woni regulate Tony Munene. That's what I need. When I call the man wey dey work for seal of vote, he show me the paper, show me everything. Say they don regulate am. But Obaname never come carry. That was last week. Obaname never come carry the paper. I believe say by now, maybe Obaname don travel come Europe or he still dey for Africa. If he still dey for Africa, make una send this message to am. Na me Prophet Atiti, the new generation. Make dem tell am say the cry wey he cry come social media, when he come tell us say MTN machine, e no give am seal of vote. Make she come cry the cry say they don give am the seal of vote. Because many people are still calling me for this matter every day, every day by day. People still dey call me Atiti, Prophet Atiti. This Obaname matter, how you come handle am? I say, una know as I dey do my thing. I no dey do my thing gidigidi. If I dey do my thing, the person wey bring work come social media, Obaname go dey vex for me. If I dey do my thing, my brother MTN, my Okayele go dey vex for me. Na so I take dey do my thing. I dey give people chance before I go start. I go start to put fire for something before body go dey pepper person. But I say, una know say my matter dey take for ground. As dem dey call me since then, some people dey call me since then. I still dey tell them say, I don talk to the man wey dey do this, the director of seal of vote. I don talk to him. I don talk, they don sanction everything. They don do everything finish for the seal of vote. Obaname no wan come carry. Now I tell the man say if he don come carry, I will call am next week, no be this week, following week. Because this Easter holiday wey dey pass, so I say I no call am. I will still give am 1 week before I come call the man whether Obaname don come carry the seal of oath. If you don come carry Obaname, you don go carry, abeg. Na you cry come social media, come tell man and woman say Omoregbe MTA machine, Eweleka chairman, e no give you seal of oath. Now wey dem don still regulate am, if you don go carry am, Obaname, please, make you still come tell the audience. Make you still come tell the audience say dem don bring the paper for you, because many eyes dey for that land, many eyes dey for that seal of oath, many eyes dey for that village. Yes, so my people, this na ETA Edo Tafia Amebo YouTube channel. How una dey? Hope say everything dey okay, everybody dey alright. If na so, make we give thanks and praises to the Most High. Na so e be. In today's presentation, we dey feature Atiti. Atiti come out, Atiti come release a message go give Princess Obaname and ATM machine for Via. Why e send message go give these two people? People know the wrath, the katakata, the misunderstanding wey dey between these two people. If, by the way, the first and foremost, na Princess Obaname na dey the left of this picture, and the ATM machine for Via na dey the right side of this picture. Atiti dey the middle. So Atiti come send message go give them. Now, means people know the misunderstanding about the land wey be say Princess Obaname follow ATM machine for Via buy, something wey relate to the land survey and the seal of oath and things like that. Now, mean wey be say come end up on social media. A lot of people come talk put, and people remember the time wey be say Atiti come out, and e come out very strong. Now, mean because Atiti get that feeling that time say yes, ATM machine for Via wan kind of maybe play or maybe wan use kind of, so kind of bully, take bully wetin don already sell for Princess Obaname. Maybe wan come bully some meters away. Now, mean according to the seal of oath and the survey and things like that. Now, mean so this katakata come dey on social media wey be say Princess Obaname dey come out, come wey be say she come dey send message go give ATM machine for Via. According to how Atiti feel about Princess Obaname, how the entire social media still feel about her. Now, mean people never see her wey be say in that kind of situation before. You know what I mean? So people believe say na the land wey be say ATM machine sell for am, e wan still use open eye. The way some people dey do am for Nigeria, e wan still use open eye take collect some parts from am. Now, mean so people feel that time they come dey struggle, dey fight, put and everything. So wetin make Atiti come out now wey be say come send message, no be say na only to one person, but to both of them. I go tell una that one. I go tell una so na so e be. So before I even continue at all, people know say the statement wey be say ATM machine for Via talk, now mean time wey be say this thing really dey this the highest height wey be say Princess Obaname come out wey be say she come really accuse ATM machine for Via, she come accuse am a lot of things. Now mean so wetin really dey there be say ATM machine for Via come come out that time now wey be say e come really reveal so many things, so many things like say it was more than just say e sold a piece of land to Princess Obaname. It was more than that. Wey be say relationship dey like, you know what I mean, romantic relationship dey between both of them. You know what I mean? So ATM machine of Via come use many, e come use mouth touch a lot of things. You know what I mean? Although the way e touch am, e dey vulgar somehow. You know what I mean? Say it was more than just say na buyer and seller between both of them. No, they were also lovers according to ATM machine for Via and the different places wey be say dem travel go within Nigeria. You know what I mean? So wetin really dey there be say now I go, wetin make me talk that one? I go tell una wetin make me bring that one up. You understand what I mean? Because Atiti come out now, Atiti come send message go give them say for quite a while now, you know, come hear like say the way Princess Obaname be do before, be say she go dey come out every day, send message go give ATM machine for Via, wey be say she go dey talk say okay, wetin ATM machine talk. Say okay, the next day say e no come, no be as him come talk, no be say e come be say the land they never still give am or the seal of oath they never still correct am, that kind of thing. You understand me? But lately now she no come dey come out again. She dey come out on TikTok though. She still dey come out on Facebook sometimes, but she dey happy and dey smile, dey dance and everything. So she no come talk relating to that land again or relating to ATM machine for Via, according to Atiti. Although Atiti talk say she still dey use subliminal take dey talk sometimes, like indirectly still take dey talk sometimes. But most of the time now, most of the time she no come dey be like say dey worried of anything. She no even dey talk about the ATM machine for Via. So Atiti come come out now say okay, you come out now, you cry that day. Wey be say as you cry, you come talk say okay, see wetin dey happen to you, see wetin dey happen to you. Say they wan take the land wey be say dem sell for you, they wan still collect am from you, abi they wan collect a piece of am from you. You know what I mean? So everybody come dey fight, put things come out, and people really observe the way Atiti take go at ATM machine for Via that time. You know what I mean? So Atiti come be like say ah, the feedback you no come tell am, abi they don give you. In fact, Atidin even go further talk say he don hear say they don already correct that seal of oath, say they don give you the paper. Now you no come out again on social media, or you no come out in public, come talk say, okay, see how far you come go. You know, see, they don give you everything. You no come out. Now that one Atiti come tell, another one Atiti come tell Princess Obanamina. And the same time, Atiti come still send message, go give ATM machine for Ovia, saying they try to call am, make ATM machine come still give am the update about the feedback, how they come take waka. So, my people, una remember say I come tell una say, okay, ATM machine talk say that time wey be say the, wey dey the height, wey be say they really the same message go give each other. Which them so, wetin be the, which people I dey talk about you understand where I say them? Then I be Princess Obaname and the ATM machine for Ovia. You know what I mean? Wey be say they dey throw jab, go give each other, they throw words, go give each other. Where I talk just now say ATM machine come talk say no, not be just between buyer and seller only. No, not be say they only exchange land and money, say he sell land to Princess Obaname. No, not only that one. Say they were lovers as well. You know what I mean? They say they come fall in love and everything like that. You know what I mean? So wetin make me bring that one up be say right now, e be like say they don settle. Na me dey say e be like, but Atiti say yes, he don verify say they don settle. Say that seal of oath, say they don give, they don already give am to Princess Obaname. Na im make her no dey come out again. No be say because say she no dey come out, come dey talk again. He say Atiti say he don confirm, he don call, he don confirm say they don already give am. You know what I mean? So wetin make me bring that one up? Say okay, as ATM machine talk say they were more than just buyer and seller, say they were lovers, that kind of thing. Maybe they don settle now. You know what I mean? They don settle. You know what I mean? This kind of thing. I know some people when they dey somehow, maybe they were romantically linked at one time. You know what I mean? Before they go back again, you no go even know. They no tell anybody. You know what I mean? Whether they don go back now, we don't know. Or maybe they don settle. They don't want to tell people again. You know what I mean? Na so people dey be. Anybody, any couple, maybe any couple, maybe a man or woman, wey be say they don first go out together before. And I mean, then they quarrel one time, you know how you take dey talk, but not just only husband and wife. People wey be say they don date each other before. And I mean, so because one time they settle, all of a sudden they settle. I mean, they feel complex now. You dey use, and then you they want, now you they want come use take buy. You understand what I'm saying? Now, so e just be. So now make me tell that it say maybe two of them don settle now because they no dey talk about each other again. ATM machine no dey talk about, you know, they come and come dey talk about Princess Obaname again. And now Princess Obaname wey be say she dey cry for her land, she dey cry for herself, it and everything. Say they never correct her in the local government office or whatever. She dey happy now. She no even dey talk go that side again. Meaning say she don already, like Atiti confirm, she don already get her papers and everything. She don already, they don already correct the land for her. And I mean, I just be waiting today. So now that one me want just talk for this matter. In any which way, my people, make we just join, make we hear from the assessment. Like wetin I dey talk all the time. Make we join Atiti. Make we hear from. I still really want to send this message. Go give both of them. When I meet both of them, I meet Princess Obaname and ATM machine for Vienna. So e just be. So my people, so they join Atiti. You know the station be this now. This na ETA Edo Tafia Amebo YouTube channel. The channel wey dey talk exactly as e be, and channel wey bring am exactly as e be without fear or favor. Now we dey talk now we yarn, we dey speak now we dey spit am. So my people, right now, so they join Atiti. May Baba God continue to bless una with una family. Now hear me now, do well, but here zekpe na. But iran we wa gbe ma wu, e mu fi epo. Enu we ku kian osu wo bone, oke nu we mi do ka mi wi e do ya fe fe fe, kini an se, kini an ran me we. Omo re gbe MTN machine, Oduma, Ogovia. Ovie seal of oath gu ene, or regulate enu ene. 'Cause this matter, we want to cause trouble between me and Omo Egbe and my village people. I say we need the seal of oath. And since the seal of oath don come out, Obaname, and Ikpego we can be on one. Ikpego we can be on one. You supposed to come and tell us whether Ojo you have your name. The seal of oath paper complete o. Now she take one time, and they take one for you. Supposed to come tell the world. The whole world are still waiting for you to come and explain to them. Also with Omoregbe, also with Omoregbe, people that presenter that close to Omoregbe, presenter that close to Omoregbe, because I called him, he did not pick my phone. I was expecting my brother, my Kagele of my village, Omoregbe, to come and speak to the audience. Say the seal of oath, na muya dey social media bar. Near in don regulate am for the Obaname. I was expecting Obaname to come and see, to come and tell us. If you do, waya wesi, Omoregbe, Oga Wilika, seal of oath, Omahion Tome, Omahion Naru Eva, Owonugu de. The person wey he follow buy, agreement paper wey that one supposed to give am, he no give am. But Omoregbe come write agreement paper wey Obaname take buy for him hand. The first person wey Omoregbe buy for him hand, agreement paper, he no give Omoregbe. So when I call the man of C of Oath, when I call am, he say the where problem dey since then, person wey sell am for Omoregbe, Omoregbe no bring the agreement paper. Omoregbe, the Obaname dey say make give agreement paper, make give agreement paper. He no let am know say na the one wey first sell am for am. But he come, as he go there, and the man come tell me say Omoregbe your dey for your office the day wey he tell am say see the agreement paper wey dem dey find. He say Omoregbe your chook am for inside paper, start to find am. Person wey he sell the land for Omoregbe before he sell for Obaname, he come bring the agreement paper come and come give the man. Now they come, they break the paper come come out. I know say the paper don come out, but as dem dey do something, as dem dey do something, both Omoregbe, my Okayele, he supposed to come out for live video or go play voice. I dey call am, him number no dey go. I no know whether he travel. But Obaname, wey all of us, both TikTok, Instagram, wey dey come, wey dey support, say dem must give am land, dem must give am land, dem must give am land, dem must do C of Oath. I dey expect Obaname since 5 days, 1 week plus now. Make he come tell the Edos say the agreement paper, dem don do am. We no see am. But anyway, for my various excitement or my various looking, I know say when I call the man wey dey work for C of Oath, he show me the paper, show me everything. Say dem don regulate am. But Obaname never come carry. That was last week. Obaname never come carry the paper. I believe say by now, maybe Obaname don travel come Europe or he still dey for Africa. If he still dey for Africa, make una send this message to am. Na me, Prophet Atiti, the new generation. Make dem tell am say the cry wey he cry come social media, when he come tell us say MTN machine, he no give am C of Oath. Make he come cry the cry say dem don give am the C of Oath. Because many people are still calling me for this matter every day, every day by day. People still dey call me Atiti, Prophet Atiti. This Obaname matter, how you come handle am? I say, una know as I dey do my thing. I no dey do my thing gidigidi. If I dey do my thing, the person wey bring work come social media, Obaname, go dey vex for me. If I dey do my thing, my brother MTN, my Okayele go dey vex for me. Na so I take dey do my thing. I dey give people chance before I go start to put fire for something before body go dey pepper person. But I say, una know say my matter dey take for ground. As dem dey call me since then, some people dey call me since then. I still dey tell them say, I don talk to the man wey dey do this, the director of C of Oath. I don talk to him. I don talk, they don sanction everything. They don do everything finish for the C of Oath. Obaname no wan come carry. Now I tell the man say if he don come carry, I will call am next week, not be this week, following week. Because this Easter holiday wey dey pass, so I say I no go call am. I will still give am 1 week before I come call the man whether Obaname don come carry the C of Oath. If you don come carry, Obaname, you don go carry, abeg. Na you cry come social media, come tell man and woman say Omoregbe MTN machine, Evelika chairman, he no give you C of Oath. Now wey dem don still regulate am, if you don go carry am, Obaname, please, make you still come tell the audience. Make you still come tell the audience say dem don bring the paper for you, because many eyes dey for that land, many eyes dey for that C of Oath, many eyes dey for that village. Make dem know whether na rifle person dey sell land for person, or whether na wayo person dey sell land for person. As you don regulate am now, Obaname, MTN machine don regulate the land for you. Abeg, I for beg you, if you don go carry the paper, make you come show am to the world. But I see say you no dey do live video concerning Omoregbe since almost 1 week. I dey look your live video, you no do video. Although parable dey do for your video. Parable dey do for your video, but you no dey do video to am again. So I believe say you go don carry am, that's why you no dey do video to am again. If you don carry the paper of C of Oath, Obaname, abeg, many eyes dey for the matter. Many eyes want to know the truth of the matter. Like two people, three people don call me, say they wan buy land for that place. Na because the number no dey go, they say they wan pass through care, through my care, to buy for that chairman. And if anything dey happen, na me fit help them draw the chairman. But since almost a week, 2 weeks, if I dey call MTN machine, number no dey go. Whether e travel, I no know. So my people, the thing I tell the people, make dem hold on. Wey wan buy land for them, make dem hold on. Two na for America, one na for Germany. I say make dem hold on till when I get am. Dem say dem wan call. I say if una call other people, if anything dey happen, I know say any something no go happen, but something dey happen, una no call me put. Una let me look for a number, maybe e travel, because e no dey take reach like this before e dey call me. E no dey take reach 1 week before Omoregbe dey call me before, because the way I take talk for the matter, I no go join anybody. I must fight for my fatherland. Make the event center wey wan dey for my fatherland, make e dey. I no dey join anybody. Na so we come take all that one. So my people, I beg, anywhere una dey for this morning, una help me share this video. Una help me share am to Obaname. Una help me share am to MTN machine. Make dem see this number. Two of them na we need, no be only one person. MTN come this live video, come talk, we see am. So if you see do video, short video, send am for us. Say he don regulate am, the land for Obaname. Obaname, you come show us the paper, make we take know. Make we take know. Make the bad name wey una wan give my papa village. The bad name wey una bin wan give my papa village, make for clean comot. Na so I just kneel down, na short video, I beg. Make una help me share the video, I no dey command una. Iya wey be na unewu, ah unewu. Na wetin dem do for community, na dem do for community. Since una don put the community name for the whole world, Eveleka, una don put am. People wey no know Eveleka before, all of them come know Eveleka. People wey never hear that name before, they come hear a name of Eveleka. People wey no hear name of Eveleka before, they come hear name of Eveleka. I believe say the event center wey you wan put for there, wey you tell the world say you wan put for there, other people dey wey go come put big company for that my papa village. Wey dey expect as this matter, you with MTN, the matter wan take go, as e wan take quench, dem dey expect am for his house. Different people dey call me. One man, two people wey call me for America, I know say dem no be small pikin. If dem wan do something, I no fit dey mention wetin dem don do for inside Benin, like wetin dem do for Iriri, wetin dem do for, wetin dem call this place, Ikpobayi. I no fit dey mention am. Since dem call me, dem say na through my care, dem want make I give dem number, make I connect am, connect dem with MTN machine. I dey call am since 2 weeks, the number no dey go. I no know wetin dey happen. So I beg, if una who get the number wey dey go now, or a number wey dey go, make una help am, make una help me tell am say attention is needed for the people wey wan buy land for im hand. Dem say na through my care dem wan take pass buy am. I say no worry, nothing go happen. But wetin I dey tell una now, wetin bring me come here this morning, because of the people, dem say people eye na be mirror, awagbon uwegbe. People wey dey for outside, wey dey know as this matter take go, wey dey know as this matter take start, this year of oath of Obaname, of MTN machine, they are still waiting. So we need our brother Omoregbe to do a short video. I know say me don confirm. They don give Obaname, when I confirm last, then Obaname never go collect the paper. But the man say the seal of oath don come out. Obaname never go collect am. But the short video wey I want make dem do now, you know say na my papa village. Make dem no say I don start again o. Dem do short video. The name, dem come take am tell dem, tell the world say this village land wey I buy before, under misunderstanding dey for the seal of oath. Na im make us come social media. As dem don regulate am now, no quarrel for the land again. Case of other people wey dey come there tomorrow come buy land, because we get big lands for that place. That place no be place wey no open eye. If you one company wey dem dey call NIFO, e get boundary with us. Different Ekiadolor get boundary with us. Many various community for that area get boundary with us. Na very big land na we get for there wey from now to 10 years we go dey sell am. We never sell finish. Dem go dey sell am. No be say na me go dey sell am. Dem go dey sell am. Dem never sell finish. But wetin I come beg individuals, you know say when this matter come, if I go Tinto, if I see this side, yabarata. If I go Instagram, yabarata. If I go YouTube, yabarata. Na so e still be say we wey be una wey be presenter, me no be presenter, me na when. As dem don solve this matter, una suppose to do videos. Una suppose to do videos. Una take tell the world say dem don regulate the C of O. But anyway, we are still waiting for Obaname and my brother MTN machine. We still wait for them. We see the result wey dem wan come give us. For me, I see the paper for outside, but I confirm for the number wey dem give me, the man wey dey do C of O. He say everything is going, everything don go well. Dem don regulate everything. They are waiting for Obaname to come and pick it, take the paper. And since then, I dey watch Obaname video if I come for work. As I wan comot go work so, if I still come for work, I go still watch the page. Whether I still talk of Omoregbe, I no dey see am wey dey talk, but word wey dey talk, parable dey go for inside. Parable dey go for inside. No, that one no be anything. That one no, parable no be anything. But wetin we dey talk, we want make una come tell us. We no dey command una. We no dey quarrel with una. Make una still come tell us, our village people, our village people, dem still dey wait. The way una take carry the name come social media, dem still dey wait. Make una still come tell us say una don do the C of O, the matter don finish for ground. And some of these people wey dey get money for hand, wey dey wan still buy land, dem dey fear before since then say, since dem don know the name, they say the village no far from Benin. Say Obaname, where Obaname for go buy land, so e no far for Benin. Meaning say dem dey interested of buy land for there. As dem say dem dey interested, now I say make this matter first finish first. And the matter don already finish now. But wetin we dey expect for their hand, MTN machine. This one no be say you wan come curse person or wan come fight person. Na you dey bring come social media. You suppose to do a short video for us say you don regulate am. Every presenters, they go plan for their platform say you don regulate the land. Obaname suppose to come show us the paper say they don regulate the land. Who talk put well, who no talk put well. If you wish right, if you get right, you say to tell everybody thank you, if you tell everybody thank you. If you choose people wey you go tell thank you, Obaname, tell them thank you. But God know the people wey heart clean. God know the people wey he pull up for this matter, wey he make successful. Some of these people wey you go thank now, some of these people, e no get wetin you want put for their body, but make people understand. Make people understand say they don give you your C of O paper. Abeg, make una help me share this video, make e go viral. Who go fit carry am go Tinto? Make carry am go Tinto. I don ask question. I don call the man wey dey do the C of O last week. He say he don regulate the C of O. But I dey expect Obaname since then say go come tell us say they don give am the paper of C of O. I no see am. I dey expect MTN since then say he go come tell us say he don regulate am. I no see am. I don put 1 week, I no see any of them. Now I say I come do short video. Anyhow I take talk this matter. If they listen well well for this video, they know say na wetin they supposed to do. They know say na wetin they supposed to come tell us. Say the MTN supposed to come tell us say he don regulate the land, he don do the C of O. Obaname supposed to come tell us say he don regulate the land, they don give am the paper. No be una don receive paper, una carry matter come social media. Una no let us know as una come waka. Although so me know say I know as una don waka o, but the rest people wey dey for outside wey dey wait, as una come waka, make una come make them know say everything don dey okay, everything don dey successful. Now I say when I come tell una this morning, today na still Friday, at least before weekend, make we know the one wey we do, make people wey dey for outside, wey put eye for the matter, people wey dey call me since then, make dem for know say dem don regulate everything for Ewileka. MTN with Obaname, dem no dey quarrel again. They are still friends. They say if teeth with tongue still dey quarrel, they dey settle. Nowhere they no dey settle. Husband and wife dey quarrel for 5 days, 5 years, 6 years, they'll still come back to home. Na only husband and wife wey dey come see for Europe. Na dem no dey quarrel for 2 years, 3 years. Under 2 months, if husband and wife quarrel for Europe, dem don carry another man enter house because na because of the work, ashawo wey dem do. The thing no dey let dem keep for body again. Because when me dey go, I see husband and wife dey quarrel for years, dem go still settle. So my brothers and my sister, God bless all of una. Anyhow I take put this matter, the one wey good for inside, make una take am, the one wey bad, make una leave am. Dem say na wetin dem dey do, na dem dey do. If na unewu, a unewu. Maybe una no think am the way me dey think my own, but the way I dey do my things, pikin wey no go school different from una wey know how to read and write. Dem say, "Ugagbebene si, ugagbebene mila." That's why I come this morning. No be say me no know say dem don regulate the C of O. I know. I don, the man wey dey do am, he call me. I call am. He say everything is okay. But the people wey dey for outside, people wey dey for outside, wey put ear down, wey wan know wetin dey happen. Mostly the elders for inside Benin, for the village, nearby village, wey near the village, wey put ear down. We need to tell them say the event center is coming there very soon. As far as say dem don do the C of O now, dem don give am the paper. The event center is coming there anytime, any moment. They are going to put that event center for there. Now I say when I come remember them, if dem don forget, say dem need to come tell us. MTN machine, who know am? I know say people go call am now, say Atiti dey talk of you for this side. Dem no go tell am the real truth wetin dey make me dey talk of matter o. If dem wan call am now, people wan call am, dem say Atiti dey insult am for that side. Dem no tell am say, see wetin Atiti say wey he need for the people of the world, make dem see. Dem no go tell am like that one. Na wetin dem wan go tell am, Atiti dey insult am. If dem wan still go tell Obaname now, the way I take dey talk so, the way I take dey talk so, dem just go tell Obaname say Atiti dey insult am. Dem no go tell am the wetin make me come video this morning, come talk to am. Dem no go tell am like that o. Dem say Atiti dey insult am. So my people, make una help me share this video, make una tag Obaname. Make una still help me share am to MTN machine. We are waiting for them to come and tell us how they waka for the C of O. Although so me don know say everything don do okay, but the people wey dey for inside house wey Obaname cry come give, Obaname say come suppose to come still tell them, show them the paper. I no know whether I don do am o, but all the videos wey I dey see, mostly na TikTok, Tinto na I dey see am, Tinto. Abeg, make una call MTN or Kagele of Erileka. Who go call am, who go call am, Efosa Imafidon, Orionba, make una call am, make una tell am. Make come do short video, make all presenter go play say he don regulate the land, he don do C of O, he don give am. Obaname, we are still waiting for your video to come and give us so that we still publish it. The land in Erileka, because of C of O, it has been resolved. No more fight, no more quarrel again. We need all those things. We need it. So make una share the video, make it go viral. Na short video now I come drop. Every man and woman, una good morning. Una say I dey do my thing. Make una no vex, say na so I dey do my thing. Because they say if something dey go wrong, if the something don good, una still place am the way people take know say the thing don good, everything don do okay. Na so I dey do my thing. So make una help me share the video this morning. Una good morning, una bye bye. We dey ready for work now. Time dey go. Whether I go quick us stay talk about Osaboyen, Okagele of Oba Etin, wo Lakoko, wo Lakoko with that boy wey go prison that day, wey dem call am Malo Agbogun, wey dem dey spoil him name. Wey Malo Agbogun dey pack people dey come, come dey want to destroy their name. Malo Agbogun don send people, many many people go jail because of land for Benin. We know say wetin our people dey do, the way they take land matter. We know wetin they dey do. But this Osaboyen, when me go ask question, when I go waka, go ask question, this Osaboyen, I see say Ulakoko with Malo Agbogun, dem wan come spoil him name. Dem wan come destroy him name, but me no go gree. If na wetin he do just now, na see the way I take this matter of my brother MTN machine. Today, na me don know say the paper don ready for C of O. Na me see one country dey tell dem so. Dem still need to come tell us say dem don regulate am. Dem need to come tell us. Na so I dey do my thing. So Olakoko with wey dem call am Malo Agbogun. This one I put Osaboye picture for here, make una know the person wey I dey talk. Why I put the picture for here? Olakoko with Malo Agbogun. They want try to spoil this man name. When me go ask question, I say wayo dey. Na money these people dey find for this Osaboye hand. People like us, wey no dey chop bribe, wey no dey find money, we dey talk as e be. We dey ask question. When we go ask question, when I go ask question, the good things wey Osaboye don do, the one wey baffle me pass, na the land wey dey along the road, 300 by 300 dey along the road, wey one boy wey dey for prison for Italy buy for him hand. As the boy buy am, e never reach 1 week, the boy go jail. Him junior brother wey he carry enter Europe, na him go build small house for the land. They say they wan come do foundation, wey as they dey pay foundation money, they pay everything. Osaboye say make dem leave money. As far say the person wey be buy this land, wetin he wan come do put before he enter jail. But make you give elders, he go make do pounded yam for them, for the money for the youth, for he say make dem leave am. Thank God say the rooms, the house wey they build for there now, they don finish am. Make the mother of the boy wey dey jail make pack go the house. Na there the woman dey take do farm now. Na the woman come talk to me. I come see say the woman come see tell me say Osaboye say if he need land wey dey for inside, since our women no dey like to farm again, our people no dey like to farm again. If he still need for inside wey wan take farm, but if e reach the time wey dem wan take sell am or person buy am, the crops wey dem plant for there, if e never strong, he go tell the person pay for it, pay for it. Say he go tell the person. When I hear that word for that woman mouth, I come see say there is still good people. This type of good people, I no want make people come dey spoil their name because say dem dey find money for social media. I no agree. This Osaboye tomorrow, this man wey una see say e dey wey wear white shirt, so tomorrow now I go call am. If he warrant am, because I see say when he talk for Olako, Dada Masses platform, I see the word when he talk for there. I see reasonable word when he talk for there. Na make me go ask question. To ask question, if you wan ask question for Benin, na WhatsApp, dem no dey pay put. No be direct line you go take call, dem no dey pay put. So I go ask question. When I ask question, almost 10 people, 15 people, when I ask question, when I ask question, I send people go the village wey this man dey do Okaighele. You understand me? Na there I come see person wey me see know, wey dey give me update for that place now. Before the woman, the first video when I do, when I put this man picture, different people call me. Say this man, they say when I bring a picture, why I no insult am? Why not? The man too good, the man too good, the man too good. Now I say, I no wan insult am. I dey ask information. As I do a video, so people go give me information. Plus the one wey me go house. Now I come beg Malo Agbogun, wey new come out for jail that day because of evil. Now I come beg Olakoko, make dem no spoil him name. I know where my brother MTN machine matter come out for this social media. Olakoko no carry am put for head as he carry this man matter put for head so. No, because na money Olakoko dey find for social media. Because I dey hate nonsense. Mona tell am. I no want me with Olakoko quarrel go. Mona tell am make leave this Osaboye for waste. I dey do my video now. Three times now I don do video put for this Olakoko with Osaboye, make leave am. Wetin dey happen for Amagba? with Obagie no concern Oba Etin. E no concern them. Na Mala Agbogun wey no wan take am work, wey dey put eye for another man money, another community land. Mala Agbogun work full Benin, una no wan work. Na woman dey do farm so for a pikin land. Woman na dey do farm for a pikin land. Na woman, Osabunye say he want the woman, he say want make go inside side. He go go cut land for am. Him village people no dey like to make farm again. People wey dey see now, they no dey like to make farm again. Say if he need for inside side, he go go cut for am. If people want to sell the land, he go tell them say make they pay for the crops. They na their crops. If you call, make they pay put. If you never strong, if you don strong, they'll call and say, "Mama, mama, the Obioko don strong, come harvest am." If you never strong, say the person say he wan do the house urgent, or you wan put something for the urgent, they'll pay for the crops. Na so person dey good reach. Na so person dey good reach. For only that word, the woman, as the woman come in, I dey talk to am for video call. So I no agree. Me ola koko with Malo Agbogun. Make dem come dey spoil this name, man name. Una know me for this social media. Na wetin be truth? Na dey dey fight person. Wetin be truth? So if I take am dey fight person, they dey carry me go everywhere o. So go carry me go EBS. So carry me go Ekonorwe. Nowhere they never carry me go. So don go curse for back. Their curse no, their native doctor go tell them say, "This one our chairman. This man wey una wan bring the matter so na our chairman." For now, the native doctor, all of us go see body. I say take the money take chop. I say take the money take chop. The anywhere for do am, whether na junction for do am o, I go there, I go knack am put, I spoil everything. Na so I dey do am. When I call the man wey dey work for Sea of Oath, he show me the paper, show me everything. Say they don regulate am, but Obaname never come carry. That was last week. Obaname never come carry the paper. I believe say by now, maybe Obaname don travel come Europe or he still dey for Africa. If he still dey for Africa, make una send this message to am. Na me Prophet Atiti, the new generation. Make dem tell am say the cry wey he cry come social media, when he come tell us say MTN machine, e no give am Sea of Oath. Make she come cry the cry say they don give am the Sea of Oath. Hello guys, you welcome back. Thanks for watching the video. I hope you did enjoy the video. If you did, please subscribe to my YouTube channel. And while you are at that, don't forget to click on the notification bell so that next time when my video drops, you will be notified. And one more thing I'd like to say is that if there's anything that you guys would like me to change, like an addition or an increase to anything I'm doing with my video production, or in like a reduction or decrease or take away from my video production, you don't hesitate to leave your comment or your suggestion, your opinions on the comment section. And believe me, I read every comment and I'll know what changes to be made. Thank you all so much for watching once again. Bye.